Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv ncaus hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua thiab. Hnub no kuv kuj yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg uas yog hais txog ib txwm nkauj nraug uas sib hlub zoo heev rau nej sawv daws tau mloog lub sij hawm nej los so nyob rau hauv vaj hauv tsev lim hlwb daws txoj kev ntxhov siab thiab. Yog li ntawd nej ho nrog kuv mus mloog seb kuv zaj dab neeg no ho yuav mus xaus zoo li cas hais txog ntawm txwm nkauj nraug no txoj kev sib hlub. Nyob rau xyoo 1982 ntawd, txawm muaj ib khub nkauj nraug uas sib hlub thiab sib nyiam heev li. Yog li lub sij hawm ntawd kuv uas yog Kiab tab tom muaj 18 xyoo uas nto plaws hluas nkauj, zoo yam li lub paj tawg tshiab uas zoo nkauj thiab tsw qab heev li. Me kab me muv los xav los ntsauv xav los hnia. Nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom txog peb Hmoob lub paj tsiab peb caug. Yog li ntawd hnub ntawd twb yog hnub xiab peb ntawm peb Hmoob lub tsiab peb caug lawm. Kuv thiab kuv cov viv ncaus peb thiaj li tau hnav zam Hmoob mus pov pob. Yog li ntawd lub sij hawm uas kuv thiab kuv cov viv ncaus peb mus txog rau tim tshav pob, ces peb txawm mus sawv pov pob. Kuv cov viv ncaus peb pov pov pob ib me pliag ces txawm muaj ib tug nus, nws los sawv kiag ntawm kuv ib sab thiab nug kuv hais tias, Tus muam, koj lub npe hu li cas os, nej tuaj pov pob thiab los? Yog li thaum kuv hnov dheev hais li ntawd kuv thiaj li tig kiag mus ntsia na has, txawm pom tus nus ntawd los sawv kiag ntawm kuv ib sab. Lub sij hawm thaum kuv ntsia dheev mus pom nws na has ua cas nws uas yog ib tug hluas nraug uas zoo nraug thiab ntxim nyiam heev li. Zoo li kuv lub zais muag twb khaws nws tau rau hauv kuv nplooj siab lawm. Tus nus no los nws kuj hnav ib ce zam Hmoob kwv ib lub kaus nrog rau tuav ib lub pob ntawm nws txhais tes thiab. Ces tus nus no txawm hais rau kuv hais tias, Pov tab, koj twb tsis tau qhia koj lub npe rau kuv ne, yog li koj lub npe hu li cas os? Yog li ntawd kuv thiaj li teb rau tus nus no hais tias, Los thov txim nawb, kuv lub npe hu ua Kiab no. Es yog li tus nus, koj lub npe hu li cas thiab na? Yog li tus nus no nws thiaj li teb rau kuv hais tias, Kuv lub npe hu ua Nplooj no tus muam, koj puas kam kuv los nrog nej cov viv ncaus pov pob thiab na? Yog li ntawd kuv txawm teb thiab hais lus luag nyav ntsia ntsoov tus nus no hais tias, Tau kawg los mas, ntshe koj tsis kam xwb os. Yog li ntawd kuv txawm teb luag nyav thiab ntsia ntsoov mus rau tus nus no hais tias, Tau kawg os tus nus. Tab sis thaum nws los nrog kuv cov viv ncaus peb pov pob lawm, tus nus no nws ho tsis mus sawv sab tid es cuam pob rau kuv, nws ho los sawv kiag ntawm kuv ib sab thiab hais lus luag nyav ntsia ntsoov kuv hais tias, Tus muam, cas nej yuav zoo ntxim peb siab ua luaj li na, es nej niam thiab nej txiv lawv noj dab tsi yug nej, yuav yug tau nej zoo nkauj thiab ntxim peb siab ua luaj li os? Tus nus Nplooj txawm hais ntxiv rau kuv hais tias, Kiab, yog koj tsis tau muaj tus hlub no, koj puas kam kuv ua koj tus hlub thiab os Kiab? Ces kuv txawm teb tus nus Nplooj hais tias, Kuv tseem tsis tau muaj tus hlub os, tau kawg los mas tus nus Nplooj, ntshe nej tsis nyiam peb xwb. Ces hnub ntawd peb txawm pov pob ib hnub yuav tsaus ntuj, tav lub caij uas yuav los mus tsev lawm. Yog li Nplooj thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Kiab, koj puas kam kuv nrog koj mus nram nej lub tsev na? Ces kuv txawm teb rau Nplooj hais tias, Mus tau kawg los mas Nplooj. Yog li ntawd Nplooj thiab kuv cov viv ncaus peb thiaj li tau los mus tsev lawm. Lub sij hawm peb mus txog nram peb lub tsev ces kuj yog hais tias yuav tsaus ntuj lawm thiab. Nplooj nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Kiab, kuv twb los pom koj lub tsev lawm ces yuav tsaus ntuj lawm thiab, es kuv mus tsev lawm nawb. Ib me chim tsaus ntuj es koj puas kam kuv rov qab tuaj nrog koj hais lus ua si na? Yog li ntawd kuv txawm teb rau Nplooj hais tias, Tau kawg los mas Nplooj, ntshe koj lam dag xwb koj yeej tsis tuaj li os. Ces tus nus Nplooj nws txawm rov qab mus tsev lawm. Ib me chim tsaus ntuj peb twb noj hmo tag kuv twb mus da dej los. Kuv xav hais tias ntshe Nplooj lam hais xwb, nws yeej tsis tuaj. Tab sis tam sim lub sij hawm ntawd Nplooj twb tuaj txog nraum peb lub tsev sab nraud lawm. Yog li kuv xav hais tias ntshe nws tsis tuaj, kuv tseem tab tom npaj hais tias kuv yuav mus pw. Ces Nplooj twb tuaj txog nraum zoov lawm, ces nws txawm hu kuv hais tias, Kiab, koj puas kam nrog kuv nyob thiab hais lus ua si ib pliag os? Yog li kuv txawm ntsia dheev na has ua li cas ho yog Nplooj tiag. Ces kuv txawm teb Nplooj hais tias, Koj twb tuaj txog lawm los? Tau mas, los hauv tsev no Nplooj. Ces Nplooj txawm teb thiab hais rau kuv hais tias, Kiab, koj puas kam tawm tuaj es wb nyob nraum zoov no xwb os? Vim rau qhov kuv nyuam qhuav tuaj xwb es kuv tseem txaj txaj muag rau koj niam thiab koj txiv nkawd li os. Yog li kuv thiaj li tau tawm mus nrog Nplooj wb zaum nraum zoov sib tham hais lus ua si. Ib me pliag ces Nplooj txawm hais rau kuv hais tias, Kiab, yog koj tsis xav li cas no, kuv thov tuav koj txhais tes puas tau na? Yog li kuv txawm teb rau Nplooj hais tias, Tuav tes xwb tau kawg los mas Nplooj. Ces Nplooj txawm teb kuv hais tias, Tiag los Kiab? Tam sim ntawd ces Nplooj txawm tuav nkaus kuv txhais tes thiab rub kiag kuv mus puag rau hauv nws lub xub ntiag. Ua rau kuv mloog tau hais tias koj lub xub ntiag uas tab tom puag kuv ntawd sov thiab zoo li koj hlub kuv heev li. Yog li lub sij hawm thaum ntawd kuv cia li tsis nco qab ntshai hais tias tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav pom wb li. Kuv thiaj li hais rau Nplooj hais tias, Nplooj, koj puas hlub kuv tiag es? Ces Nplooj txawm teb kuv hais tias, Txhob ntshai hais tias tsam kuv tsis hlub koj mas. Yog kuv tsis hlub koj tiag ces kuv yeej tsis tuaj txog ntawm no li los mas Kiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cia li ua rau wb ob leeg uas tsis xav sib ncaim thiab mus ib leeg ib qho li lawm. Zoo li wb ob lub siab yeej sib ntsoog tau hais tias wb yeej sib hlub thiab sib swm zoo heev li lawm. Yog li lub sij hawm ntawd los kuj lig lawm thiab, kuv thiaj li tau hais rau Nplooj hais tias, Wb nyob li no lawm xwb es koj mus tsev nawb, tsam cov laus lawv ho cem wb os Nplooj. Yog li ntawd ces Nplooj txawm teb rau kuv hais tias, Yim lig yim no kuv xwb tsis xav kom koj plam hauv kuv lub xub ntiag mus li os Kiab. Txawm li cas los kuv yeej hlub koj lawm, thov koj txhob ua siab dub rau kuv nawb Kiab. Ces kuv txawm teb rau Nplooj hais tias, Txhob ntshai mas, hais tias tsam kuv yuav ua siab phem thiab siab dub rau koj Nplooj. Lub sij hawm thaum kuv tau nyob hauv koj lub xub ntiag, kuv hnov tau hais tias zoo li kuv nyob dua ib lub ntuj tshiab lawm. Yog li kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj thiab yuav tsis ua siab phem rau koj Nplooj. Yog li wb sib tham ib me pliag, ces Nplooj txawm rov qab mus tsev lawm. Wb kuj sib hlub los tau ntau lub xyoo tom qab, wb thiaj li xav hais tias cia wb sib sau los yog wb yuav los sib yuav. Vim yog wb txoj kev hlub yeej zoo heev lawm, ib tsam ho muaj lwm tus nyob sab nraud ho los cuam tshuam wb txoj kev hlub thiab. Wb thiaj li tau los sib yuav thiab los nyob ua ke. Tom qab wb sib yuav los tau ntau lub xyoo, wb kuj muaj ob tug ntxhais, ib tug tub lawm thiab. Tab sis wb lub neej los kuj txom nyem, thiaj li xav hais tias cia koj mus nrhiav seb puas tau hauj lwm sab nraud, thiaj li ho khwv tau me me nyiaj es thiaj li pab tau peb, thiaj li yuav tsis txom nyem. Yog li thaum koj mus ua hauj lwm sab nraud thiab mus nyob deb ntawm peb cov niam tub lawm, Tom qab uas koj mus ua hauj lwm sab nraud tau ib lub xyoos txwm nkaus xwb, ces koj txawm pib hloov siab thiab tsis hlub peb cov niam tub li thaum ub lawm. Koj khwv tau nyiaj pes tsawg los koj ho tsis nqa los rau peb cov niam tub li. Koj khwv tau nyiaj pes tsawg los koj yeej tsis nqa los rau peb cov niam tub li. Koj tsuas yog nqa mus rau lwm tus sab nraud lawm xwb. Vim tias koj pom lwm tus sab nraud uas yog zoo dua peb cov niam tub lawm. Yog li koj thiaj li hloov siab tsis hlub kuv li yav ntuj thaum ub lawm. Tam sim no kuv muaj tub muaj ki laus tag tsis zoo li yav ntuj thaum ub koj thiaj li tsis hlub kuv lawm. Kwv tij neej tsa los lawv yeej hais wb ntau zaus ntuas wb ntau zaus los koj yeej tsis hloov thiab koj yeej tsis mloog lawv hais li. Thiab koj tseem tau hais rau kuv hais tias kom wb tsis txhob sib yuav lawm es cia wb nyias nyob nyias, thiab kom wb sib nrauj sai li sai tau. Koj yuav rawm maj mus yuav tus uas koj hlub thiab koj nyiam los yog koj tham tau ib lub xyoos los ntawd. Thiab koj tseem hais tias kom kuv tsis txhob nyuab nyuab rau koj, vim yog koj ntshai tsam yuav siv lub sij hawm ntev rau koj thiab no. Yog li hnub no kuv thiaj li txiav txim siab muab wb lub neej yav tag dhau los tso pov tseg. Thiab tsis tag li xwb, koj tseem hais rau kuv hais tias wb lub neej nrog rau wb cov me nyuam, koj yuav tsis nrog kuv faib ib qho dab tsi li. Tsis tag li ntawd xwb, koj tseem txaus siab yuav muab nyiaj xa kuv mus rau hauv neej hauv tsav thiab. Yog li ntawd hnub no koj tsis yuav kuv lawm los xij, vim yog kuv twb muaj kuv peb tug me nyuam lawm, kuv lam muab kuv txoj sia khi rau kuv cov me nyuam lawm xwb, tsuav kuv tsis tuag. Yog li ntawd kuv thiaj li ua txhua yam li koj hais, wb thiaj li tau los niam tes sib nrauj raws li koj lub siab xav. Yog li tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv ncaus sawv daws, peb ua neeg nyob, thaum yus tseem hluas thiab yus zoo li lub paj tawg tshiab, leej twg los yeej nyiam, leej twg los yeej xav hnia. Tab txawm me kab me muv kiag xwb los thaum zoo li lub paj tawg tshiab nws tsw ha thiab muaj qab zib heev li, me kab me muv thiaj li xav ntsauv. Yus laus thiab tsis zoo nkauj lawm zoo yam li lub paj uas nws txawj tawg nws txawj ntsws. Los txog lub sij hawm thaum zoo li lub paj yus ntsws lawm ces luag yuav tsis xav hlub yus thiab luag yuav tsis xav yuav yus lawm. Kuv thiaj li ua ib siab muab wb lub niag neej ntxhov siab no faib hlo, nyias mus nyias li koj lub siab nyiam. Kuv mam li ua ib siab khaws wb lub niag qub neej no nrog rau kuv peb tug me nyuam. Kuv mam li ua kab ua noog cawm lawv, khwv rau lawv noj kom lawv muaj vaj muaj tsev nyob. Zaj dab neeg no kuv tsuas hais los tso tseg txij li no xwb. Thov nej sawv daws ho soj qab taug lw wb lub niag qub neej no mus rau ntu ob seb ho yuav zoo li cas.